Sinä nyt on lähtöl või leiba? Tere hommikust! Eile tahtsin või leiba endale teha. Ma tahtsin selle singiga teha. Aga ma ei saanud teha, sest ma tahtsin ühte või leiba. Ja siis ma mõtlesin, et kui ma ühe singi ära võtad, teine jääb pakki üksi. First world problem. Ei ole first world problem. See on Hella hingega Joeli probleem. Mul on vahepeal jah, siksed asjad. Siis kui mingid asju on kaks tükki järgi, siis ma ei saa ühte ära võtta, sest teine jääb üksi. Muideks. Progress selles osas... Sama probleem ma pean sulle kahe singiga tegema. Ah, no okei, okay. Siis võid kaks muna teha. On süda rahul nüüd või? Ei, sellepärast ei ole kaks muna. Ma teen ühe muna kahe singiga. Ei, tee kaks muna siis juba. Igas tähes ma tahtsin näidata, et need vaflid, mis me saime selle hiiglasliku lastetoit.ee pakiga, need on täiega head. Mulle on ka endale siia nii kõik asjad maitsanud, aga kõige tähes meie neiule ka meeldivad need, aga ma ei teagi, millised kõige paremad on nendest. Nad on hästi sellise õrna maitsega kõik, aga kõige tähes tema nosib neid küll väga suure isuga alati. Praegu meil läheb täna selline söök, sest et üksin streigib omal kodutoiduga. Peab poeg raame andma, aga ütleme nii, et ega talle see väga ei maitse. Uus see Samsung S8 kuulutati välja just siin. Ja kui nüüd ekraan virvendab, siis minu vabandused. Igas tähes ma vaatan, et see on päris lahe. Et... meil saavad õunad sügisel läbi, et ma ei tea, tahaks nagu. Ma näen nüüd ilgelt hea välja, aga ma arvan, et ma täitsa tahaks jälle mingit Androidi proovida ja see S8 tundub päris hea variant olevat. Et mul eelmine oli S5. Nüüd on aeg vahepeal nii palju edasi läinud, et on kaks telefoni tulnud kolmas, siis nüüd tuli. Peaks proovima Samsung jälle. Mul meeldib... Ma olen nagu kogu aeg õunale truu olnud, ma olen kolm õuna olnud, aga mulle meeldib vahepeal nagu Androidi proovida, sest see on nii, seda saab nii palju muuta, et vahelduseks on nagu päris hea, nii et ma tahan seda Samsungi proovida ja Joel juba ütles ka, et see S8 on päris ilus. Kuidas sulle uus Samsung meeldib? Mis mõttes kuidas? Tavaliselt. Ei, no mis sa arvad sellest? Ilus on. Tahaks proovida, ei nii? Tahaks näha. Tahaks näha, jah. Päris ilus. Üks viia ka. It's like the smallest detail, but for me it really just makes the bathroom. Nii. Väikseni hommikusõik on valmis. See on päris kahtlane välja. Aga siin on Ella's Kitcheni see hommikusõik keefriga koos. Tale hullud keefri maitseb. Ja siis minu võtan jogurtiga müslit, ma tavaliselt panen neid kahte kokku. Pikema une, kui ta tavaliselt teeb. Enne
mis kohas sa tead, kuidas kaader on praegu, ma hoian selle selfie stickiga seda. Nii et natukene võib see päriseda siin. Siin valguses nüüd megalt aru ei saa, aga see osa siit on heledam. Et sul on tubitsa paremini kokku ja korra peab veel minema. Et siis saab niimoodi ilusat värvi selle kõik. Kusel? Kanambid pesema. Mis sa teed? Ma juba pesenambid. Pas meigiga maha võtma ja siis magama minema. Kuidas soenguga rahule jäid? Super. Siin valguses on eriti ilus. Igal pool on ilus. Aitäh. Kas kellelgi on kodus vurtsumasin? Ma ei tea, mis õige nimi on, aga see, mis kaseeritud vett teeb. Sest me joome nii palju seda mineraalvett ja kaseeritud vett, et meil teitsa kuluks ära sõike asi. Et kellel on, siis rääkiga mõlleid palun. Väike tips ei eile vanaemalt 8 kuu sünnipäeva puhul uue pudipõlle. Mulle hullult meeldib see. Sallast saatis just ühe pakikese. Vaatame siis, mis siin on. Siin on, see on väga lahe pakk. Nii, siin on tublilt tomatine ketchup. Siin on veel üks tublilt tomatine ketchup. Ja suusid jah. Ja siis kõige coolim asi. Siin on tomatitaim. Nagu vatku lahe. Hea sõber, soovime rõõmustada sind kevade saabumise puhul ja maitsva ja praktilise saadetisega. Leiad kingipakkest salvesti ketchupit, mis on ainus kodumeine ketchup turul ning oma 83%-se tomatipüree sisaldusega ka kõige tomatisem ketchup. Kuna tomateid pole meie hinnangul kunagi liiga palju, siis saadame sulle ka ühe vahva tomatitaime, mis üllatab sind peatselt värskete tomatitega. Siin uus taim vajab vett, päikest ja hoolitsust. Just nii on kasvanud tomatid, mida kasutab oma maitsva ketchupi tootmisel ka salvest. Mega lahe! See on siis kõige suurem tomatitaim, mis mul praegu on, siis minu enda oma täna lesin. Siuksed eksid kribulad. Täiega tuus suure aitäh salvestile, siis see mega laheda pakki eest. Muidu ma kõva häälega seda välja ei ütle, aga ma vaikselt siin niimoodi ütlen, et kui keegi tahab lõpumeiki minult, siis võibolla on see võimalus olemas. Et kirjutage mulle, kui on huvilisi, räägime ja vaatame, kas saab. On ju. Et ma suur kuulutust ei tee, sest ma väga suurelt ei plaani seda teha, aga mõned neiud ma saan ikka vastu võtta. Selvaris olid täna beebitoidud soodukaga. Sai paar tükki ostetud. Meie väiksel tipsul on mingi räme nohu. Et kuna ma munesin inhalaatori ostmisega, siis juhal läks mu sõbranna juurde inhalaatorit laenema ja apteegist veel paar asja tooma. Ja praegu tipstüdub ma sain ta kuskil tunnika tagasi magama, aga kuskil mingi pool tundi sellest ma istusin kindlasti temaga seal. Nii et
Eks vaata, võibolla tuleb siuke raske öö, aga ehk läheb ikka kiirelt üles. Et ma loodan, et laps ikka saab magada. Kolmapäevast pühapäevani. Hommikul 8:00 õhtul 10:00. Miks on täiskasvanutel mänguasjad, kui nad nendega kunagi ei mängi? Käsin täna hambarsti juures, tehti korda siit, mul tuli tükk ära, ma saan olegi vaadanud. Sa ei öelnud mulle, et tehti korda. Ma, see on nii hästi tehtud, ma isega ei saa aru, kui ma lambal oli. Ja mul tuli, mäleta mida ma ükskord ammustasin, siis tuli hästi väike kilt, tuli hambast ära. Ja siis ma lasin selle korda teha. Selle nagu väga näha ei olnud, aga suus oli vastik keelega kogu aeg katsus, et see oli tunda. Koer! Koer! Kuule enam midagi. Ja. Timo! Eile mul ju tulid pulmariided ära. Jaa, nii et sul on ka nüüd. Kord tellisin, siis oli, mõõtsime täpselt küll mõõdulindiga, rinna ümber mõõdu ja pikkuse ja asjad. Ja vist oli vest oli väike, üks asja oli täiega väike ja jah, vest oli väike ja püksid olid täiega, vaid terve suhuga, püksid olid täiega, esiteks nad olid hästi pikad ja teiseks nad olid mingi täiega suured. Kõvasti numbreid suured, jah. Nii et nüüd ma saatsin need tagasi ja tellisin hoopis tegelikult teissugused ka. Ilusamad, mulle meeldivad rohkem. Aga nad lähevad su kingadega ka rohkem kokku. Ja need olid ilusad. Natukene lasen ümber teha, et oleks täpselt kehasse. Aga muidu ma olen rahul. Okei. Ja, kuidas sulle? Ei meeldi või? See pisike nubin on hästi nohune, nii et ta täna magas õues hommikul 3 tundi nohuga, sest ta oli hea seal, ma sain ta kärus panna niimoodi pool lama vasta. On ju, nii et ta sai värske õhukäes hingata. Ja tal on minult tulnud see, et tal ei meeldi rõvedad tekstuurid. Kui talle midagi märga anda sinna, siis ta väga ei taha seda katsuda, ta kõigepealt teeb siis nagu, et mis essu sa annad mulle siia. Võtab nagu kinni ja siis laseb kohe niimoodi lahti rõve. Aga ma tahan süüa nüüd. Ma ka. Jäädi su. Teeme siis nüüd auru talle. Hakkame aurutama, jah. Hakka piida. Kas meie vaatajate seas on kedagi, kellel võib sellist joonestuslauda vaja minna? See on kunagi, ma ei tea, 7 aastat tagasi ostetud umbes 50 euro eest, aga mingi paarikümnega annaks kellelegi ära. Sest meide lihtsalt seisab siin kurvalt, et kui on keegi huviline, siis antke märku. Läheme täna sõbra sünnipäevale.
läheme kõigist varem ja enam-vähem lahkume enne kui esimesed külalised tulevad. Siis meie neiukene tahab ju magama minna. Sellisel ajal kui sünnipäev ise algab. Aga kuna seal oleks nagu nii hästi kitsas, siis täpselt niimoodi soovib väga hästi. Nii et nüüd ma siin siis setin. Väike pugul loomendab siin ümber ringi. Toimetab, uudistab, vaatab. Tuusandab mööda magamustoo põrandat. Siin toast väga harva saab niimoodi põranda peal chillida. Tavaliselt me oleme ikkagi all, et üleval käime nüüd magamas. Ja jah, mul on põhimõtteliselt kogu meid tehtud, aga ma nüüd panen veel ripsmed ka endale peale. Et ikkagi sünnipäeva peale ju minek, et siis peab panema. Mitte, et ma niisama nagu, ma ei tea, ei paneks. Sest mulle nii hullud meeldivad. Ma peangi vaatama, kas ma kasutan mingit olemasolevat ripsmepaari pulmas või ma, noh, treenajast ma ikkagi ostan mingi uue. Ma pean mõtlema välja, mis suust meiki ma tahan, siis ma tean, millisid ripsmeid ma tahan. Nii et peab mõtlema. No jah, see siin on tüvaga hästi ei tulnud, sest oma ripsmeid oli tal mingi kime ikku pidi seal. Tead, sul on nogu täna ka juba oluliselt lahjem, et see aurutamine ja terviksi ninasõlv teevad imesid. Et soovitan soojalt. Tääl ongi nüüd kaks sellist natukene nagu tavapärasest rahutumat tööd olnud. Ja siis tää on seda oma esimese päevase une ajal nagu tagasi maganud, et on kolmetunnised uned teinud õues. Nii et täna ma koristasin kõik see kolm tundi sel ajal. Ja päeval oli siuke ilus ilm ka nagu väike paistes siis, kui ma ta magama panin. Ja siis üks hetk läks hästi pimedaks, sest et nagu taevast läks siuke tunned mustaks. Nii, ma olen valmis. Nüüd siis, ma ei teagi, mis kell on. Mingi natuke rohkem kui tunni pärast äkki juba peal kõju ja siis me suht kohe läheme ka. Miks sa hakkab juba ära vajuma? Hakkab vähe. Noh, ei ole muska pooli pissis siin vaja. Me käisime just sõbra sünnipäeval kiirelt. Pisikesega ei saa seal ju väga kaua olla, aga me saime vähemalt käidud, me saime linnukese kirja tehtud. Ainu. Saime kõhud head paremat täis ja nüüd me siis lähme kuju. See on siuke töökas nädalavahetus mees, tegus nädalavahetus. Nagu nad kõik on mingus lähedal. Jah, aga see on nüüd tore, ei ole või? Ainu? Ikka on. Minu mõelest on see tore. Sest et esiteks nagu nii lapsekõrvat ei saa mingit sellist vege nädalavahetus. Ja peab nii pisikse lapsekõrvat, sest noh, mingit siukest nagu me oleme kunagi teinud, et ma ei tea, mingit päevad saanud jõngu või vahid filme või midagi sellist, siukest ei saa. Nii et siis on see, et teed midagi. Endal ka siis parem. Ei ole. Ja lapsel on tore. Mulle tehti siuke tillikas praegu. Mõtlesin, et jõel teeb mulle auto ukse lahti, aga me oleme sellest baasist mööda. Ka nalja ei teinki. Nüüd siis, ups. See abielu ettepanekul ütlesid, jah, mis enam, mis ma enam uksi lahti. Enam ei pea üldse pingutama, ei tea, või viisakas olema me. Jep. Milleks siis ju? Ma ei tea, kui üldse tegelikult palju mul materjali on nagu, kas on mõistlik jupitada videot või mitte. Kui tuleb mingi pool tundi, siis tähendab, ma arvan, et arme tänasest nagu teeme nädalavahetus eraldi. Või teeme reedelaupäeval, teeme reedi nii, siis teeme nädalavahetus eraldi. Jah, ma mõtlen, et paneme tänasest sisse nagu kukkuja. Igaks juhuks, sest ma ei tea, kõik ma saan. See on rohkem motivatsiooni nädalavahetus on filmide. No siin teoris keelumärki ei ole tegelikult. Ega ta väga valesti ei teinud. Ta ei ta isegi ei vaadanud. Ta ei vaadanud küll.
aa jah, mul on mingi pakk, mis kell on juba? Ei postkond sellest, et enam ei jõua. Mingi pakk on maks... Ei! Sa ei, postkontoris ma ei käinud, sest ütlesid, et sa oled kohal ja siis ma ei hakka täna minema. Aga ma mõtlesin, et äkki see on meil see autohoidja kaamerale. Saab omme. Joo, joo. Tuleb silm omme. Mida? Ütlesid, et vaata või? Ei tea, mis silm on. No, ütlesid, et vaata. Nii. Homme. Mis minu unake näitab? Unake näitab, et homme on... väike pilvitab ohu, aga pühapäev ja esmaspäev on 11-12 graadi. Taas ma ei... Homme on 6 graadi. No võt siis... Jah, ma ootan juba, et see... Ehk on see kaamera hoidus, et siis ma ei pea esiteks seda hoidma ja teiseks siis ei loksu siin autos. Ta veel neid stabiilseid nagu kaadreid. See loksumine on päris vastik. Võtsime lapsu üks auto, sest et mega päike on, issel siit ei näegi nii lõpti. Me tahtsime lihtsalt ruttu selle päiksega mingi pildi saada. Ja nii et siis jah, me jooksime üles. Ja nii me siis pildistame! Igaks juhuks ütlen veel üle, et me tegime rääsel mingi 3 pilti ja me jooksime kohe lapse järele ka. Et me ei jätmetada siia üksinda. Ainult selle paari pildi jaoks, sest see päiksel on nagu mega tuus. See on nagu siuke hästi peenikene, nagu siuke leekiv triibukene seal. Siit ei jää küll nii ilus, kui ta on, aga... Jaa, sa räägid ka, eks ju? Võt, nüüd me siis teeme kodiuste. Aga me ilmselt siin rohkem midagi otsa ei filmi, sest et mingit materjali siin vastik on. Et tahad vaatsida? Järgmine kord näeme. Tšau! Tšau!